Nonkanisi mwa tsatani. Banki ya ikulu pa dziko lonse ya World Bank yavomereza ndalama zokwana $80 million zomwe zikupita ku boma la Malawi ku ndondomeko yolimbikitsa kagwiridwe kabwino ka ntchito makonsolo a mu dziko muno yotchedwa Governance to Enable Service Delivery GESD 2.0. Cholinga cha ndondomekoyi ndi kupititsa patsogolo ntchito za maofesi aboma, kulimbikitsa ntchito za makonsolo komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu okhala m'maboma osiyanasiyana m'dziko muno. Themba Mwale wafika ndi ripoti. Ndalamazi zithandiza kuti anthu okhala m'maboma ndi makonsolo onse 32 a dziko lino apindule ndi ntchito zowonjezera za makonsolo komanso thandizo lapamwamba ndi kuchita zinthu poyera. Ntchitoyi ipititsa patsogolo ntchito yopereka ndalama ku makonsolo omwe akuchita bwino komanso kugwira ntchito moyenera ndi cholinga choti ntchito za boma zipite patsogolo. Firas Rad, yemwe ndi mkulu wa bungwe la World Bank kuno ku Malawi, wati ndalamazi zipititsa patsogolo thandizo la boma kwa anthu ake maboma 28 ndi municipality anayi Akasungu, Luchenza, Mangochi ndi Karonga. Iye watinso ntchito ya GESD 2.0 ithandiza kuti nthambi zosiyanasiyana za boma zidzichita bwino komanso kulimbikitsa ntchito za nthambi monga za umoyo, maphunziro komanso zomangamanga, zomwenso zipereke mwayi wa ntchito kwa anthu ndi kukweza chuma cha maboma osiyanasiyana. Rad wati ntchito ya GESD 2.0 ndi umboni wa zomwe zingachitike ngati boma, anthu ake ndi mabungwe othandizira boma angagwirizane kusintha kachitidwe ka zinthu ndi kuchitira zinthu poyera. Iye watinso mu zaka zisanu ndi chimodzi zapitazo adindo a makonsolo a mdziko lino asintha mukagwiridwe kawo ka ntchito. Malingana ndi bungwe la World Bank, ntchito ya GESD 2.0 ikutanthauza kuti ana ochuluka aziphunzira m'makalasi yabwino, mabanja ambiri kulandira thandizo la chipatala komanso madera ochuluka kukhala ndi madzi akumwa aukhondo. Chikalata chomwe World Bank yatulutsa chatinso ndalama zatsopanozi zithandizira kuti zipatso zabwino za GESD 1 zithe kufikira madera onse a dziko lino komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa makampani ndi anthu a zomangamanga ndi akatswiri osiyanasiyana. Ntchito ya GESD 2.0 iyendesedwa ndi komiti ya National Local Government Finance Committee mogwirizana ndi unduna wa maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumudzi komanso unduna wa zachuma. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Boma lati galimoto zonyamula mafuta galimoto zopitirira 200 zifika mdziko muno posayidwa apa ndipo izi zithandiza kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta mdziko muno. Nduna ya mphamvu ndi migodi Mayi Jean Matanga ndi omwe anena izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Mayi Matanga omwe ku msonkhanowu anali ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba komanso akuluakulu ochokera ku mabungwe a Mera ndi Nokma anati vuto la kuchepa kwa mafuta a galimoto mdziko muno linakula kwambiri mu sabatayi chifukwa cha kuchepa kwa ndalama za maiko akunja. Pa ichi ndunayi inati boma lapeza ndalamazi ndipo lagula mafuta a galimoto ochuluka, ndipo galimoto zoposa 240 zili mu njira pamene zina zili m'madoko a maiko a Tanzania ndi Mozambique kuti zinyamule mafuta ochuluka. Atuwo timadalira ndalama zakunja kuti abwere Malawi muno. Ndipo kale panopo ndilokondozetsa mtundu wa Malawi kuti ndalamazo zapezeka. Panopa tili ndi magalimoto almost 243 amene kuyambira lachitatu akhala kuchoka ku mapoti kwathu ku Tanzania komanso ku Mozambique akhala kubwera kubwera tikulapanga belodi mafuta ena. Ndiyeno ndikukhulupirira mwafika mande lachiwiri nkhani ya mafuta ikhaitani itatha. Ndiye pakali palifandi kutsindikiza mtundu wa Malawi kuti vuto pamene akhala kwambiri masiku awo apitawo imene zikhaso vuto koma tikhale ndi mtima kaonera kuti boma athu likutitumikira tisapange paniki, mafuta awo akhalapo ndithu. Kupatula kuchepa kwa mafuta a galimoto, dziko lino likumananso ndi vuto la kuzimazima kwa magetsi. Ndunayi inati vuto liladza chifukwa cha kukhalitsa kwa zipangizo za magetsi. Iwo anati mwazina ntchito yotenga magetsi kuchokera mdziko la Mozambique ikazayamba mwezi wa Julayi chaka chino, komanso sabata zikubwerazi bungwe la Egenco likhala likuonjezera mphamvu za magetsi adzuwa zokwana 10 ndipo izi zichepetsa kuzimazima kwa magetsi. Kupaliza pamenepo pali nkhani zina zoti pabwera kumakhala akumaba
akumatibera malaini athu amagetsi mawaya ndena akumatibera chifukwa chimenecho chomwasokonezanso ntchito yopukusa magetsi. Komanso pali nkhani ija ya kuti mashini athu akalamba ambiriwa ndakale kwambiri, ndiye kuti pakangochitika kena kalikonse pa mashinipo pa mawaya wina aliyense akangokhudzidwa ndikuti mashini magetsi aja adani osavutanso kweza kuti magetsi aja agwa. Komanso pali nkhani ya zanyengo. Pano pati kumadziwa kuti mushire river makhala kuti makhala matope, makhala muli zinyalala, zimene zonse makagundanso ku mashini kwathu. Ndi tikumapeza kuti kumakhala ndi nthawi yomazimitsa mashini kuti tipange clean kuti mashini aja athenso kuti ani kuyenda bwino. Komanso pali nkhani ina imene amati sabotage, upando umene anthu ena ogwira ntchito amapanga dala basi mwina moti apereke magetsi, mwina magetsi aja ndikuzimitsa dala cholinga chona kuti anthu athamange kuti palipo magetsi atizimira nkwasi ya dala anthu mwina 3 hours akatiye kupita nkukatane kukangobwezetsa chimene chotsa chicha cholinga alandire ndalama. Komano pakati pano panifani fotokoze kuna kuti zonsezo tifuna tulitsire zimezo zithe. Ndiye ngati boma lanu tifuna tipange zinthu zingapo. 1 tiwonjezere kupukusa kwa mphamvu ya magetsi, zimezo tiwonjezere kufika 2030 tikhale tapanga double magetsi amene tikuphika panopa. Komanso tichokeso tisamangodalira shire yekha, tiloweso malo ena ngati kumpoto komanso pakati kumapanga generate magetsi. Komanso tili magetsi a solar amene apempha anthu angapo kuti atijoine. Komanso ifeyo kudzera bungwe la Ejenco tikupukusanso magetsi a solar pakati pa magetsi okwana 10 megawatt already kale amene tikhale tikuyika kuphatikiza ku magetsi amene tikupukusa. Ndiyeno ndi nkhani ngati zimenezo tionetsetsa ndithu kuti nkhani ya magetsi ozimazimayi iyithe. Ndipo mawu ake nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba inatsimikizira Amalawi kuti asade nkhawa ponena kuti boma la DPP limadziwika ndi kukonza mavuto omwe maboma ena anasiya. Iwo anati ino si nthawi yochita ndale koma nthawi yothana ndi mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Anamalomba analengezanso ku msonkhanowu kuti kupita chitsogolo boma likhala likuchitisa misonkhano ya olemba nkhani mwezi uliwonse pofuna kufotokozera Amalawi kuzochitika zosiyanasiyana zokhudza dziko. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Mtsogoleri wa chipani cha People's Development PDP akondwa Nankhuma wayamikira boma chifukwa chobwera poyera ndi kufotokozera Malawi mavuto omwe dziko lino likudutsamo. Nankhuma ayankhula izi kudzera mu chikalata chomwe chipani chawo chatulutsa ngati mbali imodzi yoyankhulapo pa zinthu zomwe zikuchitika mdziko muno. Chisomo Break wafika ndi ripoti. Nankhuma ayankhula izi patangodutsa kanthawi kochepa nduna ya zamagetsi ndi migodi Mai Jean Mathanga pamodzi ndi nduna yazofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba atachitisa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre komwe anafotokoza zifukwa zomwe zachititsa kuti dziko lino likumane ndi mavuto amagetsi ndi kuchepa kwa mafuta a galimoto. Nankhuma ati pobwera poyera ndunazi zaonetsa kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ndozipereka kuthana ndi mavutowa komanso kutsogolera dziko lino kuthana ndi mavuto omwe likudutsamo. Komabe Nankhuma apempha zipani za ndale mdziko muno kuti zisatengerepo mpata ponamiza Amalawi kuti izo zili ndi kuthekera kothetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi ndi ena, ndipo m'malo mwake alimbikitse mtsogoleri wa dziko lino komanso kugwirana naye manja kuti athetse mavutowa mwansanga. Mtsogoleri wa chipani cha PDPU anavomereza kuti vuto la mafuta lakula chifukwa cha nkhondo yapakati pa maiko a USA, Iran ndi Israel, ndipo zipani zonse zikuyenera kuvomereza izi. Pakadali pano iwo ati pakufunika kugwirana manja ndi boma komanso kukhulupirira kuti utsogoleri wa masomphenya wa President Professor Arthur Peter Mutharika uthana ndi mavuto onsewa posakhalitsa. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF lalengeza kuti liyambiranso kupereka ngongole kwa anthu a bizinesi. Wapampando wa bodi ya bungweli a James Napambo ndi omwe alengeza izi pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo ati bungweli lakhazikitsa mfundo zokhwima zoyendetsera ngongolezi. Mwayintu umodzi wafika ndi nkhani yonse. Mu mwezi wa Septemba chaka chatha boma linayimitsa ntchito za bungwe la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF kuphatikizapo kupereka ngongole kamba kofuna kuwunikanso ntchito za bungweli. Chinachititsa ichi nchoti pa nthawiyo
panali mavuto ochuluka monga kusayendetsa bwino pa nkhani za kabwezedwe ka ngongole zomwe zinayika pa chiopsezo ntchito za bungweli. Koma wapampando wa bodi ya bungweli James Napambo wati mu nthawi yomwe ntchito zinayima, bungweli lakhala likutolera ngongole komanso kukonzanso kagwiridwe kake ka ntchito. Iwo ati pofuna kuonetsa kuti anthu akubwereka bwinobwino ndalama komanso mwadongosolo, ngongole zidziperekedwa m'magulu. Tikamba kubwerekesa ndalama tizipanga tiziyang'ana kwambiri magulu. Chifukwa chani magulu? Magulu amakhala security ya mphamvu. Chifukwa anthu mamemba agulu limene lijalo amalimbikisana mtima kuti aliyense azibweza ngongole. Ndiye tikatero ndiye kuti security yathu ikhala ya mphamvu. Komanso amene angabwereza kuti ngongole ndalama ngati munthu ali munthu mmodzi. Kuyambira pano tizifuna kuti azipereka chikole choti ngati akalephera kulipira ndalamazo, ifeyo tigulise chikolecho kuti ndalama zathu tizipange recover. Ndi ndondomeko zimene zikuona kuti MEDEF igwira bwino ntchito ndipo ithandiza Malawi amene kuti athandizidwe pa nkhani ya ngongole. Pakadali pano bungwe la MEDEF lomwe mbuyo mulinkatchedwa National Economic Empowerment Fund NEF akuti atola ndalama zokwana 8 billion kwacha, ndipo ili mkati motolera zina 107 billion kwacha zomwe zili ndi anthu komanso magulu. Mwayintu modzi MBC Lilongwe. Bungwe la Blantyre Water Board lati vuto la kusowa kwa madzi lichepa kwa makasitoma ake akamaliza kugwira ntchito yomanga mapampu atsopano pamalo operekera madzi a Walkers Ferry kunkula m'boma la Mwanza. Polankhula pamene amayendera ntchitoyi wapampando oyang'anira ntchito za bungweli a Stanley Chira wati ndokhutira ndi momwe ntchitoyi ikuyendera ndipo palibe zovuta zilizonse zomwe akumana nazo. Tindi zambiri mu ripoti ili. Kumayambiliro kwa sabata ino